Tökehenden gündüz çektik kanal surtaççılara bugün min bu efir katağыстым. Bir kampanya Glorian kampanya ayı elbaq fitokomplekslері taharбыта саас тахсыбыт тайгертон ен фитокомплекс туһунан мин эһиэхэ өссөдааны билиһиннэр эликпинэ олиһин бүгүн кэпсииргэ быһаарынным эфирбын эрдэ анонстаабатаҕым биллэрилээбэтэҕин көннөрү мин билиин кэпсиэм онно бу кэпсээппин саапиһинэн истиэххиттэмминэрин эбин тайгертон диэн фитокомплекс быкөрдөрбүтүн курдук бар ой тайгертон бу фитокомплекс урут этиллибитин курдук ата эр дьоннорго аналлаахы онтон бүгүн минэһиэххэ маныким иһиэн сөбүүн хастаабыын туохха тухалыырын оны кэпстел билиһиннэриэхпин баҕарабынаһиэххэ ота тайгертон туох нучалыаттахпытына не гормональный стимулятор диэн половой активности для мужчин диэн противовоспалительное, иммуномоделирующее и анализирующее действие имеет диэн ота билер бир курдук уол ого 13 сааһын туоллагынан тестостерона элбээн кирен барар организмгар кини куолаһа уларыяар да кыра билем уларыйлар организмгар баран кирен барыллар онтон бу тестостерон үрбэбие сааһыгар үрдүүр онтон хаамай чыкчаала үрбэбиэс отутааска тиксеребитэ онтон отутсаас кэнниттэн эрки организмгар тестостерона хылаайы биит икки бырыган көгүрээн иһэр монна агуанааһыгардылы биле агыйыр олаата буллагына бу тестостерон туох агаyaатаҕына киһи кырдьаан мөлтөөн киирэн барар буллаади оннук катериэрдэребиттен ол гынан баран бу тайгертон онна тестостерон диэн только показатель сексуальной активности диэн өйдөэмэн диэнэппиттерэһэ мин боллаана бу биһиги научный отдел быт салаяччыта Ольга Михайловна Казакова кэпсээбит вебинартан бу сурунан бараммын эһиэххэ сакалыы быһааран отон бэйэм хайдах өйдөөппүн тириэрдиэхпин баҕарабын так онтон бу туохатей бу тестостерон биһиги быччыҥнар эппитсиммит быччыҥнаргар ордук дьуолаан сүрэх быччыҥнаргар били ордук хайыр дьайыылааҕа битэ тонус биэрэр уонна боллагана холобурат либидо үрдүүден онна боллагана хаан эркиирикээр ордук боллагана били ииктэтээр онно ого үөскэтэр системага хаан эркиирин тупсарар диэн бу тестостеронмут онна боллагана противомикробный дьайыылаах өссө бу тайгертон боллагана сперматогенез үөскүүрүгэр көмөлөһөр это сперматогенез диэн процесс боллаҕа дибэт ол процесс үчүгэдик бараргар көмөлөһөр диэн манна боллагана эрки ыарыыларыттан холобура били хааһыран ыаджырыыларыттан холобура харстыыр диэн аналлаахы бу тайгертон хастаабыр туох кирери экстракт красного корня бу горный алтайга үүнээйи уонна кыһыл кинигэҕэ киирбитэ бу красный корень экстрагын масло сурепки диэн сурепка арыытыгар уонна тыыккыба хиэмэтин арыытыгар буккуйан оҥорбуттар бу мана арыйдахпытына иһигэр капсулата арыылаах фитостеролы диэннэр бааллар эбит бу кыһыл красный корень үүнээйигэ олар боллаана киһи организмгар холестерин мунньулларын ону бопсоллор уонна онка ыарыылартан көмскүүр диэн бу фитостероллар аны фосфолипиды антиоксидантное действиелаахтар антиоксидантное действие били окислениеңин диэни ощелачивание организма диэни бары элбахтик истиик буолуктаахпыт билер буолуктаахпытта ол антиоксидантное действие бут бу фосфолипидтарга бар бу кыһыл красный корень диэн үүнээйиттен ыллыбыта
Онна боллаана бу туохтяхпини бу фосфолипидтар жира растворимый олата сыага биле уулар витаминнер А, Е иңин витаминнерти, онна Д витамин болонып, онна жироподобные вещества деннер үчөйдик кеһи клеткатыгар этигер кинигер иңеригер көмөлөһөллөр. Аны токоферол деннер баалар бу боллагына колобра ки спортунан күскө жырыктаннагына элбахтигер жилиннагына күстәк биле эткан үлетигер хыджыр жоңго бычыңнарыгар молочная кислота үстүден билебитти. Ол молочная кислота бил бычыңтан эме таксыкта растанын хиллехте онны кырматакка эме бәйтеме куаганлык жайырденеп олин токофероллар бул молочная кислота куаган жайыттын тан көмүскүр клеткалары көмүскүр туохтаага бит жайыла свойстволага отчоңна бигит клеткабыт тканьмит эти хакалыттака эппитсимит кас бирди клетката үчөйдик тыынар онна үчөй метаболизм алата эттиктер атастагылары чөйдик барадден онна буллагына токоферол тоққа көмөлөһөрүттен Е витамин колобра организмга чүгейдик иңеригер токоферол көмөлөөгө бит колобра элбек кихиякка туох витамин Е иңеригер көмөлөһөр үлелир ген мутациялах болар эбитэ булаты мутацияден уларыйлаах эбетер алжанылаах ден оны биһиги колобра меха ген мар ол Е витамины колобра иһебин олгунан баран эффект көстүбеттиякпин хөптүбэтта оны отчутугар меха ол геным үчөйдик үлелир ду мутациялаах тухукту оны кайдах билебини ден ыйты өскүр боллагына би компания быт Глориан компания научный отдела тух генетический тест оңорор хеп 12 геным My Gen Power дет оны ол туһунан би келине мекепсетиях бет так бу токоферол бу Е витамин үчүэйдик кас бирди клетка бутыгар тиен иңерин курдук көмөлөһөрдиэти биттибатта аны боллагына өссө бутайкер томутуар каротиноиды онна витамин А диэн бар эбите бу А витамин эмие колобрам тийбетага ото биле А витамин киһи улаатарыгар каракка аңен үчүгейдибатта ол олихим болан колобра эми А витамин иһебин ол гынан баран миахка дээре эфир көстүбеттир диэ киһемие бар болан эпе ол боллагына биһикки эмие эппитим курдук А витамин ки организмар үчөйдик иңеригер эппеттир үлелир оны контроллур ген бар эбит ол ген эмие мутациялаах болон эп ол ихин боллагына колобра ите ол мутациялаах боллагына кайдах көннөрөбүнү тулкунабыны диэн эмие вопрос үскэн такка дибетта ол түгенигер боллагына колобра бу именно каротиноиды и витамин А диэн кинилер боллагына колобра тухтяккаби бу киһи уҥуоҕар уонна бу зубная ткань диэххэ нучалыы хэп уонна харахпыт тупсарыгар бу уонна өссө боллагына сетчаткага эми үчүгэйэбиттен хэп ону боллагына бу тайгертомут хастаабыгар өссө микроэлементler бааллар цинк железо фосфор каротиноид и витамин А диэн үчүэйдик быһаарбатын курдук тиме кола мен манна нуучалу хуруммутум хэп онтон хакалыыбын бэм кайта ойтээппинэне хиэхэ тирэрдэхатыыбын өскөтө мин кэпсиирбин кыайан өйдөөбө таккутна ола это мин кыайан хиэхэ хакалыыбыһааран тирэрдибэтакпинэ бу туох пиди анныгар боллаана бу постка туох уруогун ссылка бар болуга My Gen Power онна тайгер туон кеннере ону кииреңмит ссылканнан кииреңмит нуучалыытын үчөйбаатык Ольга Михайловна Казакова кепсиирин истиэхпатын эпе онтон мин эхиэхэ маннык быһа урта тириэрдэхатыыбын
бу тайгертуону того иһернааталаах идем, оны туохха тухалыыр идем, ыйытыыга эппит коруй бериэхпин баҕарабын. Так, микроэлементнардаах диэтибит, онуқолобура ол А витамин кыайан иңпет түгенигер, да, иңемтиэте хук болор түгенигер, қоло геммар мутация бар боллагана да, именно ол А витамин каннигер компанияны кытта билге кириэхтээбит организм мартеминен көйдөтүп, отчоҕуна кини үчүө баайтык биле хуолун иихим булан, үйтүн хайагахан булан иңер. Онно көмөлөһөр мен өйдөөппүнэ бу каротиноидтар диэннер. Олиһин бу каротиноиды онна витамин А бирге киддахтарына, онна бу кини бу тайгер туан хастаабылар инник киирэхиджар. Аны бу микроэлементтарда цинк, железо, фосфор, кальций, магний диэн. Ол цинк боллагана инсулин оҥоһуллан таккарар көмөлөһөр, иммунитети бöҕөр көттөр, онна ти метаболические реакции диэн. Уната эттиктер клеткага атастаһыыларында биле каннигер наадалаах вещество эттик бияка киирерин, каннигер наадата хуактаккан барарын реакцияларын гар үчүэдүгүлэлииригер көмөлөһөр цинк. Аны боллаана мен колобура бу бүкүн бу микроэлементтер каннык продуктага аһалыкка бааларын туһунан токтообаппын туга диэтаккана бириэмем ыгым мен бага хэрчиллэн көрбүтбэр чаас курдук болбутум олиһин маны эме кылгаттан хоҕус кэпсиэхпин баҕарабын хаамай этеркэтыл сүмэһинин. Аны боллаана аны так ити антиоксидантный бу жайыыта клеткабыт мембраналарын билим карыстыыр онна боллаана бөҕө буолар бобрустойду көйдөтакпына олиһин болан ки организма кырдьыыта бытаарар онна үsse эдерсиер диэнэтик бармы. Олиһин бу красный корень антигипоксант ден урибуппине красный корень антигипоксант эбитэ олата тугуйден. Бу красный корень юнэйи силиһигер катехиннер деннер бааллар эттеп. Бу катехин боллаана киһи караар көстүбет кыпкырык ити капиллярдар истиэнкелере бөҕөр күүрүкэ оннак эластичный буоларыгар көмөлөһөр. Онна бу микроциркуляцияны тупсарар булат биһиги хааммыт эргиирэда хас бидди тарбакпыт тилэхпитигер каннара тилэх атакпыт тарбаган төбөтүгер бу манна баттакпытыгар бар луковицаларпытыгар тие үлэлиэхтээх үчүгэйдик циркуляцияланыхтаах ти олиһин бол ити киһи сааһырдагана бытаарар камсанар агыйаан киирэн барарта ого курдук биһиги күнүһүпту мөҕөс күнүһүпту күүрдэ хүүр кэл бар буол баппаллахпыт дибэтта олиһин киһи хааһырдагана ити ол биһиэхэ кайаанда микроциркуляция бит үчүгэй буолуохтаахтен уонна боллагана тугатебни бу ген бар эбит ол кини окись азота маны кэпсээбэппинеп тоодиэдэххана маны улаханнык өйдөһөбэтэгин бэйэм бэҕэ хэми ааҕарбар брастыыгының ону боллагана чэмимэн боростой баатык ол окись НО синтетаза эҥиндиэн олобура фермен бар эбит ол фермен боллагана бу НО синтетаза маны нучалыктан перевод толоробун короче би боллаана туохпутугар геммытыгарда геммыт ДНК-га хыджарди дезоксирибонуклеиновая кислота деңе ол боллаана ДНК генгар каннигер информация хыджареп онна ол биһиэххэ тухалаах наадалаах колобура белоктар билем продукция оҥоһуллан таккыктаах олата РНК диэн рибоксонуклеиновая кислота эбетер белок оҥоһуллуохта биһиги билин биле үчүөйдүк организм функционируйдуурун курдук ол
Онту кайбыт били кэһилли таккан хааллагына ити микроциркуляция кэһиллэн хаалар эттеп уччоҕуна били тканевой гипоксия диэн буолар эттеп олаата боллагына удушение онна маала кислорода биһи кислородбут тканнарбытыгар хаспит тиимэн төбөтү тарбахпыт төбөтүгэр ханнара тиипэтэҕинэ кислород тиипэтэҕин отто биллэн турар гипоксия диэн биле куһаҕан боллаади ки эте киина утуяар хайыыр иҥин буолар ол иһин ити короче ити процесс бараргар көмөлөһөр эбит бу катехиннар диэннэрбитэ так ан катехиннары быһаарыстыбыт оло миэ хаманна быһа эфирка киирэн ыйытыы биэрбиккитэбит уола кыдьа үчүөй буолуоҕа битэ анныгыскыга кэпсиирбэр чааганигеллан кэпсиирбэр мин эрдэттэн хайыаҕым рекламалыаҕым диэн так аны буоллаҕына маны кэпсиибит аны тыква сиэмэтин арыытын туһунан кылгастык билиһиннэрим бу тайгертуонга эмиэ киирэ масло тыквенного семени бу маны буоллаҕына бу тайгертуон капсулатын туохтен холобура сиссиһи уонна истүгэҕиин эҥин уонна сиһи көхсүнү массажтырга туттуохха хөптенэппитэ Ольга Михайловна оччоҕуна биһиги тириибит нөҥүө бу арыыт түргэнник киирэн холобура ити туохха предстательный железаҕа уонна надпочечниктарга да быар үтүнээҕэ баар былчырхайдарга үчүөйдик түргэнник иҥиэҕэ диэбитэ ол иһин таһыттан эмиэ туттуохпутун хөптен көссээбитэ уонна бу вебинар кэмигэр ыйытыы киирбитэ биһиги холобура тайгертуон эр киһиэхэрэ аналлаах диэн кэпсиигит онтон чүөчэ иһиэн хөптүө диэн оно буллаана бу чүөчэлэргэ эмиэ тестостерон бар гормон да бу гормонмут боллаана эстроген диэн гормон үскүүрүгэр көмөлөһөр диэн өйдөөбүтүм мин ол иһин тестостерон аҕыяатаҕына эстроген эмиэ аҕыяан барар уонна тестостерон аҕыяатаҕына били чүөчэ киһи эмиэ хүрээҕин быччыҥнара уопсай быччыҥнара мөлтөөн били мышечный массабыт күччээн барар да ол иһин биһиги киһи хааһырдаҕына быччыҥын илииҥ атаҕын били этим хиинним ууллан куйа буолбут диэн ааттыыллар ди хакалар вот оннукка тиэрдибэтин наадаттыгар биһиги организммытыгар тестостерон эмиэ баар буолун хөпөбүтэ ол иһин күҥҥэ биир икки капсуланы чүөчэлэр эмиэ иһиэхпитин сөп биһиги ону боллаҕына ол колобура тестостерон диэн тугуй бу намыһак куолас да эркиһи намыһак куолаһа элбэх били түү үүнээр бытыык эҥин уонна тугуй били быччыҥын массата элбэх буолар диэнди онтон чүөчэҕэ бу тестостерона эстроген буолан улар оҥоһуллан таккарын иһин биһиэхэ оннук көстүү буолбат олобура да биһиэхэ быт киҥин үүнэн кирэн барбат ол иһин биһи куттаммаккабыт тайгертууну иһиэхпитин хөпөбүт профилактика курдук тестостеронмут уровенин бу особенно боллаҕына сааһыран били 4-5 кэннэ биэһон кэннэ итини тестостеронмутун таһымын үддэтэһэ тыахтаабытэ онно боллаҕына бу туох диэн тайгертуон ити баарын кэпсээбитим курдук микроциркуляция чүөйдик боллаҕына бу баттахпыт луокка бысатыгар тиийэ хааммыт үчүөй эргиирэ чүөй боллаҕына кислород тиэр боллаҕына биһи билем баттах түһэрэҥин тохтуур онно болла бу эр дьоннорго тестостероннара аҕыяан биле уайаллар да либидолара мөттүөн хөп да потенциаллара тохтенэте эрекциялара уонна боллаҕына баттахтара түһэрдэ тарахай буолаллар чүөчэ баттаҕа эмиэ түһэрди по мужскому типу диэн болла мен эмиэ биле кыта киһи баттаҕа барда түһэр боллаади да сааһырдаххына ол иһин боллаана баттахпыт хойуу буоларынаадатыгар тайгертуону иһиэхпитиннаада диэн этебин
Онна боллағына бу масло тыква хеметин арытыкар наха элбак пальмитиновай, олеиновой кислоталардагы бит микроэлементтардагы мет цинк, магний, калий, кальций, железо, кальций, онна медь өссө бары бит, онна фосфор, онна Б, А, Д витамин группалары баллар. Фосфолипидтар, токоферол, хлорофилл. Хлорофилл антимикробный дем. Мария үтөкеһиннен мен бу рекламалаакка уна кепсиолар обун. Бүгүн бу тайгертон ден продукт фитокомплекс туһунан билиһиннер олар обун. Уна колобра запиһа бар болууга дем мен те сразу хагалаабытым рекламалаабакка. Тааканы боллагана бу тыква семеттин арытыгарда составыгар витамин F тен киреребитер. Ол боллаана F витамин тугунар итен. Бу манна боллагана наха киһи организмга наха тухалла линолевой, линоленовой кислоталар баллар. Витамин F боллагана калиинден туга кытта, элемент кытта бу биомембраналар ден клетка буткага уларда да мен өйдүнөн мембрана ден кага боллаа деп ол үчүгей боларын отто биле үчүгейдик үлелирин бөгө манна боллаана тухалаак веществолары эттиктери ахараргар үчүгейдик үлелирикер функциялыргар көмүлөһөрдө онтон колобра бу халин бу витамин F, онна халин биргелеспите бу именно тыква сиеметтин арытыгар бар эбит. Инниктен өйдөтүм, олихим боллааны колобра бу наха тухалаак билем ген бар F, A, D, S-тен один ден ген. Бу ген боллагана дефекттаннагана ити мембраналар теңин F витамин кайын каябат усваивайся гыммат болан калыр ди. Оны коло бу ген мутациялагын эңер кампан билектин хүбүйден үйүтлү бар болан барын экпедин курдук. My Gen Power ден генетический тест муттарабыт. Паны боллагана аны тайгер томмут өссө туакка тухалаага инник ити состав кепсәбитим кенне депрессия профилактика тыкар. Онна боллагана колобра бу тайгертон составыгар бар ити оттор туака кихияка туака эндорфин эңинден биле үөрүү маннийы да нутилайтакана гормону удовольствие оңохуллан таккалларыгар көмөлөһөр. Аны болан кортизол ден гормон стресса бар билебитти. Ол боллагана эме надалаак кемге улар стресс тухалаак болла дибейте биги онно биле түрген каннара котуактаак буттугары оңороксуактаак бүттүрген реакцияны оңорор бутугар надалаак дебетта ол гынан баран бу кортизол кихи этигер хингере мен муньюллан каалар эбетер болла биле стресстэ такбытны биги төттөрүтүн хытынан кэстак битнеңин биле организм мытыттан кыйын таксыбакка каалан кааллагана биле кухаган жайылаак дебетта олихин бу кортизолу тахаарарга онна биле норматыгар түһэрэрге аны кортизол аме түһэн каалар эме кухаган диэн аакпытым мен биле биирөттүгэрже уопсайынан барыта баланска хыджар болуктах эбитеп аны боллагана триптофан диэни обмен кортизола и триптофана диэни ити обменнарын теңнään норматыгар түһэрэн биэрэр. Триптофантан боллагана серотонин өскүрдү эме биле бияка үөрүү берер эңин чувство счастья эңин берер гормон аны колобра бии ахылыктан шоколад сиэнеңин колобра ылар боллакпытына биирөттүнен ордук ыяахыны
нанан калыкпытын ойуокпутун хэпти олихин боллаҕына бу тайгертуон иһиэххэ хэптиэн этэбиһэ тааканы боллаҕына онон инньэгинэн бу психоэмоциональный туругу тупсарар эрдьоннорго потенциаларын билим улаатыннарар диэххэ восстанавливает олобура хронической сылайы элэйи баарти билиҥҥи дьоҥҥо өрөбүлэһуох үлэлээһиин хастаҕа үлэҕэ үлэлээһиин да элбэхпаат хылайааһын би олохпут туаҕа диэххээби иддэ билэ оннук олобура элбэхтик элбэҕэ оҥоро хатыыбыт элбэҕэ ситиэхэ хатыыбыт да ол сылдьан биле хронической хылайы элэйии кэлэр аны психоэмоциональное выгорание диэн бар көннөр билим профессиональное выгорание диэн бар да бартык хылайыыны элэйиини кытта хибэстэх боллаа дим олихин боллаҕына бүтэһигэр эрдьонноргой де потенциаллара мөлтөөнөөбүҥин олихин ону тупсарар диэн этэбин уонна боллаана утуйар ууну сааһылыыр уонна күнүс киһи чэгиин чэптикилдьэр буола онно өссө хаамай үчүгэйэ диэн буллаҕына интеллектуальная активность диэн баар эбитэ киһи хабарытыгар холобура үөрэххэ тардыһыы саҥаны билэ көрө хатааһыын да тугара хатаабаккын хатыыр ол барда интеллектуальный активность бытыгар киирэрди холобура кимэр олиһин билигин дьоннор билин кимэрэ үҥкүүлээн туран кэлэр ыллыыр тугара истэнэр баайар билбэйлэр киһи билигин биирэрэ үлэннээн биирэрэ дьарыгына муҥурдаммакка араас өттүнэн талааннарын арыналларди ол интеллектуальной активностиҥҥа киирэр ол активностьбытын уһатан биэрэр диэн бу онно боллаана холобура киһи психоэмоциональный өттүнэн комфорт олаата үчүгэй баайтык бэйэҕин чувствуйдуур хананаар үөрэ көтөһүдьээр активный позициялаах олохтоох боллаххына хаама үчүгэйдин киһи ис органа эмиэ үчүгэйдик үлэлээн киирэн барар били холобура ити запор эҥиин диэбит курдук уох буолар диэн олаата боллаана биһиги психоэмоциональный туруппут ис орган үлэтэ барыта иккеннэрэ хибээстэ ону холобура мин атын туохха миэ кэпсиэхпин бэйэм болубут бар бүгүн боллаана бириэмэн ыгым буолан ити бу туохоҕусту кэпсиэлэрон түргэнник олиһин биһиги тайгертуону баарыныкпитим курдук эрдьоннор кэрэ буолбакка биһиги чүөчэлэрэми иһиэхпитүнэ так аны боллаана тайгертуон ити баарынэми этэнэхарбытым тарахай буолааһыны утары диэн хайдах үлэлиири диэн киһи организмыгар ненасыщенные кислоты уонна насыщенные кислоты диэннэр бааллар киннэр соотношениялаахтар эбит туохпут ненасыщенныйбыт икки хылайаҕа уһун биэс насыщенный кислотаабыт биир хылай болуктаах эбит бу соотношение тэҥнээһин боллаа ди организмбытыгар эми pH диэбит курдук эмиэ туох понятие ди өйдөбүл онтукай бит кэһиллэр түгэнигэр биһиги сосудтарбыт хүрэхпит үлэтэ кэһиллэр сосудтарбыт уонна нервная система битигэр дьайар эбитэ улиһин боллаҕына киһи бу соотношение киһи организмыгар туох буолуктаах биле хитинник хыппараннан хыддьахтаах диэнэ онтан анализтаан билэллэр булу медиктер тааканы боллаҕына отчоҕуна биһиги организмбыт били höpтээх кислородунан хааччыллар буолар эбит онна иҥэмтиэлээх эттиктеринэн олаата питательные веществами ол ону кытта биһиги ити кислоталар соотношениялара кэһилиннэҕинэ бу баттахпыт луковыссатыгар төбөбүтүгэр баар луковцаларга хаан эркиирэ тииппэт үчүгэйдик питательные веществолары тииппэт болан хаалаллар дьоччоҕоно билим баттах түһээһинэ тарахай буолуу хаҕаланар эбит
Вот антан боллана, оно эти облысение по мужскому типу ден, аллопеция ден аттылар былахты. Ити болны чөчелерге мекөстөр. Аннара биле даже туох барыта ди биле. Көркүлүү деп курдук хыңка. Биле мен баттам тарахай болла деп чөче барыта. Хадыр он ханан көллү. Олихин би чөчелерди баттакты коюу, үчүгей болуун эмие багарар болук. Олихин би эми ихеппет денетебин. Так. Онан камыт эргире ола учой болукта, онна лукабыса бытертиектен. Аны болланы бу өссө бийик причина, баттак түһәһинин причинете болланы ити гормоннар үлелерин кехилләһине ди. Аны боллагана колобра стресс кайдак гормон бил ити үлетигер жаярыйден. Маннык стресс боллагана бу тестостерон маннык канаребит. Так, нучалыттан тылбастатык бана маннык канаребит. Ки стресс киданы бу тестостерон мут биле колобра эржоннорга тестостерон напрямую үлелит боллады. Кене баттактар коюу, бытчыңнары күстек, либидолары, потенциялары чүгө эрекциялары деп курдук. Онтон чүечага боллагана тестостерон эстроген вырабатывайда болан калар эбит. Биген онно надалакты батта. Олоннугар боллана тестостеронтан стресстә таны күстә стресска киданы кортизолу вырабатывайдан керем барар синтезирует тестостеронтан. Онна так. Олатта биле ки организмгар тестостерон агыян калын кортизол купуян калыр ден. Үдәтимде. Онна боллан тестостерон еттим эржоннор голостаргар, да, биле низкий голос, мышечная массалара, инген үчөй болар. Бу гормон боллагана эржоннорго нучал этим акалыйды. Күлүлө бар. Яичкаларга лескү. Онтон болан жөчелерге яичнигар. Онна боллагана биле бөр бүтүрдүнөгө надпочечниктер бычак кайдарга бөрүрдүнөгө олонна үстү уңахуллар эбит тестостерон. Ана боллагана тестостерон бут агаян бартаган эти баарын эме битем курдук ки организма кытчан керен барар. Жөчелерге боллагана тестостеронун үчүгей боллагана биге үчөй настроениялаак болобыт, активный болобыт. Онда элбак тестостероннак жөчелер лидерский качестволаак болалар эбит, да. Тога детаккана эстрогеннер эти синтезтенен таккалар детимди. Так, аны боллагана өссө түгөтемни эркихи боллагана тестостеронун тахама агаян каллагана организмгата үчүгей быхар биле тохтякаби быхарынын ылынара мөлтөн калар эркихи. Аны боллагана үчөйдик сосредоточись болбат, да, биле кайдагара биле хыал хорго хокке кудук болан калар эбит. Диксина хыджар хаңат биле кайдара бәтигер кутулуянна нучалы тохта скованный болар эбит. Онны өссө тестостеронна агаятагана туак болар. Уояр эркеһе дел бибил истенер, депрессия кирен хөп, онна болана инфаркт гыры рискете үттүр, да, либидота намтыр, эрекцията мөлтүр, аны болланы хылая хыджар болан калар, хүрәгә хуак курду, туаккаданы кыллыва курдук болан калар, аны колобра ити биле эржоннор хүрәгә хуактар ден билеген жыбаң хыталла, жыбаң керкеледен анекдоттар элбахтырди кенниги кемге оны ол багар тестостероннара агаяга болу аныгы эркехиякка тоотакын аныгар кеһи урукку курдук булту тыын хыгыннан хыджыбар үксүлөрө олорор үлелээктер массынанан хыджаллар да улихим боллагына аны бонна өссө биле
иттиддер утактар делей баат катыланаллар, табаак делей да, ити барта тестостерон агыйыры кертиэрдер. Ону боллагана тестостерон мутун наһаа диэн карыстыктааппит. Тоо диэтаккана бу эркиһи курдук көрүмнээх буоларыгар, кини эдэр, күстээх, эрчимнээх, билиже кырдьык дьиэгэрген дурдата какката буоларыгар тестостерон улахан ороолу оонньуурэбит. Онон кайда тестостерон жа кайда улаатыннарабыт диэн да, ол аргыттан аккаастаныакканаада диэн этимин эрдьоннорга тиэхтин баарам колобу керек кыргыттар, иелер, кергеттер, эжиддере бээлер көрдөк кутуна да, бу кергеттер гитигер, уолаттар гытыгар, күтүөттер гитигер, онда хорохтар эхээлер гитигер дааны тиэрдээринди кепсээрин аргытны ихиллиэ хуокта. Онна боллагана бу аргы диэн боллагана прямой путь к импотенции диэн. Бу Ольга Михайловна кепсээрдин нехе катер долоробун, кандидат медицинских наук. Так, онна боллагана резкое увеличение массы тела, эти тестостерон тибетана да. Оно олихим боллагана кихибетин бу этин хилинеме көрүнө хаджактаах сөпкө камсанан, кааман сиимен да, бу тухата хугаяахыны муннуммакка уанна боллагана биле ити пиваттан аккаастаныакканаада денетебин, пива боллагана наха биле кихини кайдарман истээх болаллар пивной живот денааттыллар ди. Таган боллагана ахылык эме көрүнүлүөктээх, өптөөх белок, оҕуруотаһа уонна тутухалаага халыктар ахыктаахпытти бэйэбит уонна натуральный халыктары бу бэйэбит биле бу дойдугутуар оҥоһуллар эти үүтү балыгы минитини эме каһар менже ханатабын. Таган боллагана активный сексуальный улуктоох булуктаахтар да улаата кергеннээх булукта мэн ол активный сексуальный улуктонобун де мэн хыджаахан ден болбата улаата дьиекергендоҕо буолуктаах ден булаади. Цинк онна селен тухтиипнида бу манна бар булаади. Тайгертонга эти цинк бар диэн, оны селен бола, по-моему, балык өлүгер бар быһылаата собох. Өлүгер бар, өлө диэн аттанар тим биле соҕуруа тугар маҕам устуукатыгар. Ол онна боллагана эти мужская репродуктивная система үчөйдик үлэлиирик, үчөйдик чайар. Онна боллагана тух өссөйбүт тугатан берекни. Эркиги анала боллагана бу өссөрдүк эдер эрдьоннор истеллеригер багарыымыта эркиги аналар бээттен үчүгэй доруобай кенеҕиски ыччаты хаалларыхтаах буллаади. Ол иһин бээтин доруобиэт неме көрүнүөхтää да, тестостерону үлтүк буолуктаах. Вот эти курдук. Так, аны боллагана же бу маны эмие кос этебине бу канны керек эмне арай киһи организмгар тестостерона тийбет болан каалар түгене баарбыт тахулабырача хылайбыт боллун, стресстээбит боллун да, куһаҕаннык аһаан билиҥиннити хотуобай ол баахалыктар, оннук маннык утактаар иҥинди ити туохтаан киидуруобиэттэ үчүөй дьайбат. Арай боллаана тестостерона арай аҕайаан хаалбыт боллун киэннэ. Ол түгэнигэр киһи организма дьикти тугоҥор эрэбит. Туохтиэн баар эбит альфа-редуктаза диэн фермен баар эбит. Ол фермені превращает остатки. Ол дебиле организма итаак аҕайаан хаалбыт тестостерону боллагынан дыгыты диэҥэ кубулутар эбит. Это фермен. Ол дыгыты диэммит боллагана дигидротестостерон диэн аттаахар. Дытуугунари. Арай бу дыгытыбыт боллагана хетте төгүл активный эбит. Чем тестостерон. Онна боллагана
наха активный болар эбит тоқтойрак кожник токрова. Биле тестостерон оннугар кайдах диэк хараби бу дигидро тестостерон мут өссө күскөлелән биле эркиһи куттук биле күүһэ уага итини боллаанан мен итини өссө туох диаханныгынити тестостероннара багар тиипеккелер энергетиктериңин ахара иһэллэре була диаханныгынит аныгы уолаттаарыгин эппионнор наха иһэллэре битэхитини көрдөхпа маҕаһыҥҥадааны көрөөччүбүн аны багар аһылыкпыт били тулалыыр эйкэбиит эҥиин билиҥҥи элбэх боллааныбытта дьайар фактор онна элбэх бириэмэни олорор үлэлээхпит компьютерка телефонга олоро булутта онтон барта туар хибэстää булу диһанну ити бэйэм умозаключением хэп олиһин боллаҕына ити дигидротестерон диэн туохха фермен оҥорон таһаарар диэтимди тестостерону тобоҕуна били организм хаһан баҕара бээтин харыстыы биле хайы көмүскүү хатыр восстановись болар туохтартаах боллаа диэп олиһин ити онтукайбытан куһаҕан дьайар эбит ол боллаҕына киһи наһаа биле сальные железы диэн күскөлэлиит буолаллар эбит ити дыкыты вырабатывай сыгыннаҕына инньэҕинан боллаҕына бу луукабыссаларбыт баттахпыт луукабыссалар эҥин хайыыр травмалананнар дьэ биле киһи туоҕа баттаҕа эҥиндэ эмиэ түһэрэ хаҕаланар эбит мин ота тестостерона төһөдаҕына организм били бээтин харыстан хатаабыттүнэн бир тиийбэт бабатта баны боллаҕына туох диэн бу манна туох хуруй кэпсээбитэ туох ыыппыттарын били туате эксперимент ыыппыттарын ону колобура бу масло тыква хиэметин арыытын испит күнгө 400 миллиграмм испит дьоннорго хыл аңаарынан баттактар койдон үчөө баайтык туссан киирэн барбыт онтон боллаҕына били атын туогу иһэрдибиттэр көннөрү мас арыытын диэбит курдук олор кэннери боллаҕына били плацебо мани тухалааҕа иһэҕин диэннэр көннөрү били киһиэхэ эппиттеригэр кыра бырыһан да боллар ими результаттаах буолбут тааганы боллаҕына сурепка арыы диэн баар диэбитимди ити красная корень үнээйини бул сурепка арыытыгар онна тыква хиэметин арыытыгар холбаан оҥорбуттар угута икер туҥҥа ону боллаҕына туу гынарый диэн бу туох киһи бүөр бүтаамай биһиги туохпутпа главный фильтр организммыт фильтра туох баар биһиэхэ туһа тахуугу биле туустар эҥиннэре бартын буортулааҕа бартын таһаарар улиһин буллаана бу сурепка арыыта бүөргэ баартымыттары кэҥэтэн үчөө баайтык биле фильтрацията биһиги бүөр нөҥүө барар ууну бартын ыраастаан таһаарар диэн борстойдуга эттахпына иккиһинэн кверцетин диэн баар флавоноид ол боллаҕына туугунары антиоксиданттан дьайыылаах эмиэ хааңҥа киирэн боллаҕына туох гистамины таһаарар клеткаларта гистамин диэн отуйта аһылыктарга баар хорох кыһылынныах оҕуруотастарыгар фруктаҕа дьэдьэҥҥэ да манна били кыһыл балыкка эҥин гистамин уос диэн туобит эмиэ куһаҕан наһаа элбээтэҕинэ киһи организмыгар биле аллергической реакциялар курдук бараллар эбит олиһин биһиги бу аллергиялыыр дьоннор ити кыһыл аһылыгы кыһыл аргыны балыгы искэҕи кыһыл искэҕи мүөтү эҥин хиэмэҥдиэннэр ити бырастар боболлор диэт диетаҕатын кутугун диэт олиһин гистамин элбээн хааллаҕын ити аллергия хайыыр эбит
аллергическая реакция кылбыкки холобра кыһыяр, кытарар этиңхиининде олиһин ити масло сурепки гистамины клеткаттан тахара будайгер тоҥҥа баар ити масло сурепки тааканы боллагана типа аһылыктар ити каннык аһылыкка баарын хүрүйбүппүн аны өссө масло сурепки тугугунар ити хаан эргиирин тупсарар онна хааммыт хастаабын туп нормага түһэрэрэ онна боллагана туу преждевременная эякуляция ден барарын эме биле кайыр токтотор аны боллагана кии сексуальный олого тупсар диэбиттер сперма чуойдук оҥоһулларыгар көмөлөһөрдү так аны боллагана сутугу этем берехтиней профилактикой уонна боллааны бу хаан хаан биле эргиире бытаараан хаан койдон каннере мустаңхаалар устунан туромбалар үөскүллер дибетта де каннере колору кору улахан тымырдаргы венага атак кенигериңин олиһин боллааны бу хаан онну койдон туактаан каалбатын диэннер туһугар бу сурепка көмөлөһөрөбүт олиһин боллааны холобура биле олорон үлелиир дьоҥҥо эме наадалаахтын этебиһэ так уонна боллагана өссө бу наһаалбаҕа хуруммукпут улиһин кылгатыахпын баҕарабын уонна тугу өссөбүтүн эбэҥниттиэхпинэй активно снижать уонна бу биле туохта тэһити курдук уже чаас буолааргынныһа улиһин бу быһыторутта билиһиннэрди мана иннегинан бу коло тайгертон хаама чуэдиэн бу тестостерон уровеня биһи организммытыгар үрдүк буоларыгар манна боллаана хааммыт эркиире тупсарыгар көмөлөһөрдө кыргыттар таккан баран хааллылар тогунамма мин кепсиэхтэахпин кепсиибин так онно бу боллагана Ольга Михайловна Казакова туох кепсээбитэ билем специалисттерге дене улиһин холобура медиктар бырастар эһиги холобура миин баар истиэххит диэри иһиттаххытына холобура бу научный үттүн бу ссылкандан киирэҥҥит Ольга Михайловна кепсиирин истергитигер сүгэлиибиһэ наһаа чуйдик кепсиир ону холобура медик үөрэхтээх болбатахпын холобура тугамит канныга медицинский термини өйдөөбөтөхпүнэ холобура кантанебит ыстатыялары буламмыт ото билиин интернетке киһи тугара булар да тугуй деммин биле ол тугуй кайдах туох красыахай туох реакциятай деммин ман бэйэм көрөөччүмүнэ оччоона киһи уопсайххаттыынатын буланылар колобутайгер туон тахсаатын кытта биһиги менеджертербыт колобура ыланнар иһэн кирэн барбыттара түөчелер оны коло мин акастаабытым эрээри испекке олоромун бу дьэ иһиэмдиэн бу Ольга Михайловна кэпсээбитин истэн бараммын көрөөн ырытаан бараммын кыдьык тухалаахпаайабиттен тоҕо диэдэххина мин биөһүнтүө таастаахпын бэйэм улиһин тестостероном аҕайаабытын чувствуйдуубун коло мышечной массам уруккум курдук болбутун эҥиинчэ организмма уларыйы барарын биллэҕим дии ол биличиинэтэ эстрогеном аҕайаабытыттан эстрогеном тоҕаҕайаабытай тестостероном диибэтиттэнэбиттен боростойдук өйдөөтүм олиһин миэхэ наадалааҕабит баттаам койдуом баҕарабыым күс дээҕуохтаах буолуохпун баҕарабын да урукку эдэрим курдук бир үлэн хамнаһык физически кыайыр буолуохпун баҕарабын вот ити курдук уонна бу научный туоҕун хуруммукпун ото бэйэмдэ өйдиирбэр ыарахан хоҕусеп ангыскыга келер пятницаҕа минэһиэхэ Чааганикеллан билиһиннэриэҕим уонна бу запиһи болхойун истибиккитигэр мактанабын
анығысқы эфирге көссөк қадылы.